Kei cu pastor ka si, thil dangdang ka tuahmi thawn amah vekin hna ka ṭuan lo. Asinain inn thlen tikah hi cu rawl suan ding camai hrangah ka ruat. A hinnak kha hitawk kan rat zik te ah kha a hnaṭuannak ah kha zan khat a riak i, keimah lawng inn ah zan khat ka um i, a har zia cu kan um sehla cu ka pakan tan tholsak te, rawl tan nun tuahsak ding si ko kha te, ka ngai ngaingai. A mi kha ziang ruah so ti le cu a nitnak kha a um lo tikah ka value dan thu maw a man ka thei nasa. Curuangah nu pawl, innsungsang hrang, nan fale pawl hrang le nan pasal pawl hrang a nitnak nan khanmi hi man a nei tuk, leilung tlun mi sum le pai lei thei a si timi kha thei uh. Nan innsungsang, na pasal kha tlai na let in sila buainak suak sinsin ding kha mi kha thei uh. Timi kha ka lo sa. Cun innsungsang nan kilhim theinak bik dingah nu le pawl in ziangmi bik in so nan kilhim thei bik ding? Nauhak lai te ahcun nu le pa in ti hlah aw timi le cu ti lo in um kan si cu law. Laimi nu pawl i USA an ra thlen ah Mirang ṭong an thiam hmaisa bik cu ziang so, an pa le pawl ti ding, an ṭong tam, an ṭong bik cu ziang so. No, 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 no ti kha si te. Si lo maw, nauhak pawl, nan nu le pa no, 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 no ti ko lo maw? An no ti ding, no, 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 ti hlah, ti hlah, ti hlah, ti lo, no. Ti. Cule kan khat hai nauhak te cungah upat an si tikah no, no, no ti hlah no. Asinain a ngah tu te si. Cumi cu ziang a si? Nu i khukdil i thlacamnak. Khami kha si, nambat one. Hriamhrei nu pawl nan hriamhrei tum bik leilung tlun i maw, aana tum bik hman i le ziang hman i ti thei lomi maw, bylaw e kan siusi le palik pawl hnak hman i a ṭhasawn hriamhrei bik cu khukbil i thlacamnak a si. Na cu nan khuk nan bil ding i thla nan cam a si ahcun Pathian in nan innsungsang a lo kilhim a si. Cimi kha ka lo forh duh. Curuangah cun tui an timi kha numi le innsungsang kilhimnak ah nan hngilh lo dingmi cu khukbil in thla cam aw. Nan pa, na pasal kha tu bai te ahcun te, a nu ni in khan kha te, bum pal te ka ti kha te, a nunnak a ziaza thleng kan duh. Khukbil in thla cam. Khami lawng kha thleng thei. Ka pasal cu tin ti aw hlah ti te cu na mit hmuh kong lawng. A nunnak sung thleng ser tu cu khukbil thlacamnak a si timi kha ka lo ca duh. Cu lawng hman si rih. Thianfainak. Thianfainak. Innsungsang nan kilkhawinak, nan kilhimnak dingah thiangfai tein nan um ding. Innsungsang nu pawl i ṭuanvo si nan si. Kei khan hna ka ṭuan ve, ka pasal khal hna ṭuan ve, ka pasal hmun phiat lo kei. Kei ziang so ka phiat ding ti lo. Bai te kan ti zo ka ti, nu pawl nih a nitnak kha nak in a nitnak kha. Cuihsin nu i kilkhawi ṭha, kilkhawinak timi cu mi tuk i, tuini ah hin hi Lainu pawl hi, ziangtin si maw, ka khuaruahhar zetmi cu fate pawl cu kan duh tak cu kan ti nain, duh dan hi kan thiam deuh lo si maw ka ti cu ziang si ti le. Biakinn kan ra thlen hi cun, nu le pawl in hi kan pasal pawl in fale pawl kilkhawi hai seh kan ti si pei maw cu ka thei lo. Cuti nan ruat maw cu ka thei lo. Biakinn thlen cun rualpi pawl biak ding tiah nan ruat. Nan kan fale pawl khui an si ti man kan zoh nawn lo. Mi kha cu a dik ve um lo. He tiah kan rualpi pawl thawn kan ngai ko e, kan rual pawl cu kan ngai, kan ṭong e. A si man nan. Kanmah hrang a si kha kan ṭongmi cu. Kan fale pawl kilhimnak dingah cun kan fale pawl ziang a va tuah timi kha kan zoh ṭul. Kan kilkhawi a ṭul, kilkhawinak, innsungsang kilkhawinak ah maw? Kilkhawi awknak dan nih fale pawl ihsin kan thawk ṭul. Na fale pawl fehnak ah feh ṭheu aw. Tlawng khalah ka va hmuak aw. Tlawng va hmuak aw. Na fale pawl khal na ngai zet ding, nangmah khal na ngai zet ding. Cumi kha si. Tuan hi ka fale pawl an upi, an pui, ti cu poi ti poi. Tlawng ṭum ka vun hmuh le kan ngai zet ṭheu mi cu ziang si ti ka fale pawl ka hmuak le. Kan fale pawl kha nan ngai ding si. Curuangah nu le pawl in fale pawl thlai thla hlah, thau thla hlah. Kilkhawi a cang thei ding in kilkhawi. Nupi nan rualpi pawl kha nan biak awk ah a fale pawl pui awk. Zoh ringring aw. Nan zoh ringring a si le ka nu in in kil ringring a si timi kha nan a si. Khami tluk in hnangamnak um lo. Khami duhdawtnak kha, leitlun duhdawtnak an fara an pawl kha pek timi si lo. Paisa ih lei theimi kha a si lo timi kha nan sa. Curuang hman si lo, ngai kilkhawinak kha tuam tuam awknak. Hi tuam lo awknak kan vun dam lo tikah zo so kan ti, aw ka sibawi pa kan ti dah, aw ka pa ta kan ti dah, zo kan ti, ka nu kan ti, ka nu. Ziang ruah so ka nu kan ti. Ka ti ning ring mi cu ka nauhak lai te ah. A nu hi cathiam lo. Kum 8 man kai lo si. Ngiah cawng a si kai mi si. Hi kan vun dam lo le kan kha. MB. MB khi phun tampi a um si maw? MB phun tampi a um i kan dam lo le kan kha. Khami si kha um i PRI. PRI te kha va hawl aw ti kha si ko. Tuni kan ah, na ka le kan kha PRI ti te kha si. Ziang ruah so si ti le. Ka nu in kan kha tuk in in sak ruang. A PRI te man kha tuk in. Curuangah cun nu le pawl a ṭha thei bik in nan vun zoh, nan fale pawl zoh. Fale pawl tla hi maw kan sak zik kan rel hna. Nupi tuam lawng le kan duh ngaingai lo. Pakcang kan ti nan maw? Zahau pacang pakhat pa kha pakcang ṭha ti cu ti. Meithal thawn ram a tawi va pei, mei savom a hmu le kap ti. A thi lo i savom thawn a vun sual a cun, neta vun si. Ka sang tum te kha Lai meithal ti cu maw? Zian a than ṭul, cu si a than ṭul. Cumi cu ma savom a rat ti. An sual a cio cio. Thi pawl a that, that. Lam, an koi, lam mi phe pawl an tam. Ziang ti na ti sual na thi ṭul, a sa bawk. A va tlung, a va tlung, inn vai tual a van thleng a, a nupi, a hi, naute pa, ziang tin na ti saw ti. Inn bang thleng man lo, ta di a bi. Ka sim duhmi cu a nupi aw ka te te cun khai pacang ti lo, a zuk. Nu le pawl nan ṭong tam. Kha ri si tam ka sei maw? Curuangah cun nu le pawl aw thum tuk i ngai mi um lo. A lo duh. Curuangah a neta bik ah nan theih te, nan cinken ding i nan san sung maw? Sia Biak Nei Mang i thusim mi ti nan cinken ding mi ahcun nu le pawl khukbil i thlacam hriam hriam uh. Khami kha number one bik a si timi kha ka lo cah. Ka nu hi thlacam paih zet a si. Baibal tlawng ka kai i Pathian hnaṭuantu ka si, thla ka cam. No ka si, kei ka it. Ka nu a si, nu cu an na tang ka cu zan ah hin hung thang. Zan ka hung thang i ka nu i thlacam aw ka thei. Na nunnak. Cumi kha lo sim duh. Curuangah nu le pawl, nan fale pawl hrangah thla cam uh. Nan pasal hrangah thla cam uh. Khukbilnak nan thla cam uh. Khami kha tiang thei ding a si. Nan innsungsang, nan fale pawl kilkhawinak khami cu khukbil thlacam a si ti kha ka lo cah duh. Ka lo cah ding. Kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, tuisun CBA nubu pawl le caan ah maw Pathian Bawipa, nu pawl i kan innsungsang le an pasal le an fale pawl an kilkhawi ṭulmi hi number one ah an khukbil i thla an cam mi an thilrit hmuahhmuah an hlanmi hi kan hrangah a sunglawi bik a si. Maw Pathian Bawipa, nu i tuamhlawmnak hi leilung tlunah a thlum bik timi hi an pasal le an fale kan theih ve i, nu khal in a thlum bik le a ṭha bik a si ti an theih i, a nitnak khan in hna an ṭuan theinak thluasuahnak an cang hna maw? Nu hmuahhmuah tlunah maw Bawipa, damnak caan ah run pe aw, thinsaunak run pe hram aw, innsungsang kilkhawi thiamnak khal run pe hram aw, kawhhran kilkhawi thiamnak khal run pe hram aw, rundamtu Jesuh Khrih min in thla kan cam Pathian. Amen.